Yu Kòrsou ta hopi mas ku simpelmente un hende nasé na Kòrsou. Ta un alma formá dor di e isla mes, formá dor di e kultura ku ta biba den nos baile, nos kuminda i su ritmo ku ta bati den nos kurason. Ta un sintimentu ku no por splika fásil, pasobra Yu Kòrsou ta un manera di ta, ta identidat, rais i orguyo tur den un. Taye Kòrsou ta nifiká bo ta un refleho di bo pais i e pais ta biba den bo. I nos ta honra e identidat aki. Yu Kòrsou ta mi, un programa nobo, un programa ku ta duna espasio na nos hendenan, nos historia i nos bos pa bria riba bo pantaya. Kuminsando dia kuater di ougùstùs, bo programa Yu Kòrsou Tami lo wòrdu transmití semanalmente riba tur nos kanalnan lokal. Yu Kòrsou Tami, abo tambe?